أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب يسر ولا تعسر. علمني بفضل قدرتك وبكرمك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. Kwezi rais wa baraza la mawakala, mwanangu Mustadran. Kwezi muhafidhu wa she isiwa, Docteur Zaidu. Mze wahangu wasaya, mshawiri wa rais, Monsieur Umedi Msaidie. Madhwamana wahe Bureau National, watrendelwa ni mwanama Sinani na wahairi na wasaya walo pvanu. Madhwamana wa Bureau Fédéral, yatrendelwa ni DG Claude Benali. Madhwamana wa parti wasaya, apvo rangu ye secrétaire fédéral wa Ngazidja, mwanama Décidé ulo pvanu. Mawaziri mbali na mbali mwahudhuria pvanu, mwatrendelwa ni Madame Yasmine. Masama, masama. Ma DG, mwatrendelwa ni zuki wangu Sarkozy. Wazee watukufu, wadzadze watukufu. Ni hali msofi. Mashababi, tengwe djitukufu, eze daraja mbali na mbali zahanyu, amumnikoni ye tosa ya shislamu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Leo ridja pvanu, hamwa mdji wa Mitsamihuli. Djerifanye bundjiliyo la kiparti. Rambiye, e mwanama, mze wahangu Msaidie, na mze wahangu Mustadran, ya ukaya, e mwana mwawana, kamdjaiwana bure, pvanga si pvanu leo. Karomba Mngu mke ma fier, ndjuma ye fierté mlo nayo, mdjifahari, mzidi udjifahari, riombe Mngu ke parti yahatru inu, itsozidi uka nkuu ke mimbwa furana elili. Haukaya, zo ntsu zamba, haitso shahurwa. Sha iyo, izo muhishimiwa rais yatsahao, na ndo uritsahisha ndjema, mwandzo parti yahatru inu, ike ni bavu hama ndezi parti za Afrika, hama nde ANC ya Nelson Mandela, hama nde Shama sha Mapinduzi shilo Tanzania. Ze parti zozo mbili, zo parti zaonesa ka ngizo na nvuu, azidjo shinda zike harumwa yezi, ndjuma maha 20, ili itekeleze faliki yahantsiwa ne ma leader wahayo. Donc, zo ndeze dua sisi rombao, ya uka e parti yahatru ike pvanu, ishinde iwaswilishe e mission yanikiwa ni mheshimiwa raisi, eka maha 10, eka maha 20, eka ihwe, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Sha, hufanya zindrongoo izo, pvapvo conditions zindji. Ya handani, kena ukiri rambe ka, ngarandzo rikia mwa parti, ngwambe kaya, ngwandzo ze droits zahe, ze haki zahe, yatsikubali ukaya pvanu yatrende nde devoir, ani nde zariladhimu. Eza riladhimu hindri, eza riladhimu, eka mke mwanashama, ndo ukaya wewe hukantsi udje userve wananyaho. Ukantsi userve bavu laho. Ukantsi userve mdji waho. Ukantsi userve yentsi yaho. Eka wewe ngawe yapvo, wontsika udje udjiserve, apvo tsi mndru wa parti. Parti, yo ngandza mndru akubali harumwa. Anu sontsi pia si warumwa. Ngapvo wahuu, ngapvo watiti. Sha sontsi pia, ngarumwao, ngandza urikubali ka pvanu ridja djetumishi. Parti, kena ukiri, rambe uka ngasi pvanu, ngaridjitoshao, Napvo, amani ndizo na harumwa uni. Ya uka, ngarandzo parti yatru ike nkuu, ike pvanu, iwaswilishe faliki za ntsu ya Mheshimiwa Rais. Kana udjo djitosha. Ngasi obligé nifanye yambwao ouverture. Ngasi obligé. Sha ouverture iyo, kaizofanyiha pvatsina condition. Apvo condition, ngwaeleze. Condition ya handani, ndo udjuwa uka e parti yahatru inu, inu parti ilo organisée et structurée. Ngapvo bureau national, ngapvo bureau fédéral, ngapvo coordination, ngapvo ma chef de cellule. Eka ya leo mndru ngwandzo yadje katsutsaha ya stage ndrongoo izo, uwo kedjaka ubidi yadje mwe parti yahe, nenda tsahe parti nyindji. Eka leo, wewe, ridjari hutamani, uka, wende wake mudiri, wende wake SG, wake dhwamana zasa, rihutamani ukaya hadisi ne secrétariat fédéral, hadisi ne coordination. Sha mndru ola wapvoka, mi tsidja pvanu ha nkili yahangu, asha, tsi nde hali. Ya nkili yahangu ngarihutadjia, ngwaipvendza, sha huhantsiwa e parti. Eka uka wakati mndru adji, djo fanya débat, sha pvaha, eni rilio, eni udjo wahantsiwa he parti. Donc, imlazimu ya stehi ze structure mbali na mbali zili. Irilazimu sontsi pia leo, mna tsitsodjuwa ukaya, utsitsodjuwa wotasi, yambe ngukazo mbonano, watsina ukaya, e madhwamana, wadjuliziwa, ya uka ngwadjo uka mna. Yao nde mastehi rivunguwao, yo nde ila structure rivunguwao. Pvapvanu leo, idjo kiri. Narambe, amdjo shinda ndrongo endo, sha idjo kiri mau, uka kandji na rongo wanu. Apvo ngami obligé nihadisi madhwamana, riwafikiane, e message ntrini tukaonika wananyasi. Donc, nde maana yahe, ye structure iyo, nde maana yahe discipline iyo rihutadjia. Irilazimu tsena, harumwa e parti. Utukandadja mwe parti, yadjuwe ka inu parti ilo na tarehi. Inu parti ya wanambwana. Ya harumwa yezi yalawa ya wanambwana ya djari djeta ngasi pvanu hata leo. Idjuwe ka ngapvo wandru waritrendeya warumishiha. Wandru wao pia ngwandzao wastehilwa. Heni mndru yastehilwa, he daraja yahe. Ye parti yahatru inu, ngandzao rikane inu yambwao itikadi. Yaani riamini. Ngandzao riamini. Ritsitsodja pvanu rambe uka, ami pvanu, ami na mwaha, ndjanomewa, apva mwendo zangu. Enda zangu, kapvatsi problème. Kapvatsi hata problème. Bo wandru wa kweli wa parti, tsabe parti hali, sha eni mndru amini parti, yo udjuwa uka eka tsi leo maudu, eka tsi maudu ndo shari. Ngapvo walo pvanu, rangu 2016 hata dje hundre leo, kwadja hundra nomination. Amu mtulizoni ze roho kakabja mdalani, Mnyezi Mungu ngudjonidjaaliya yangulieni zikadiri zahanyu ka Mnyezi Mungu. Ukaba mtsaho walo ko hudja warenge mfano harumwa wao. Warenge mfano harumwa wao walio pvanu wanawe mbwana waaminiu ka entsi yahatru inu ngedjo ubasauha, waaminiu mheshimiwa raisi, waaminiu zivaleur za iparti yahatru. Sha mndru adjo hudja hadja pvaka, ndjanomewa, apva mwendo zangu, kandziani, kapvatsi hata problème. Kapvatsi hata problème, karina umanishihana. Basi ngasi pvanu, amana mna nahamba, idja djerumishi, sontsi pia. Eni mndru ngena turi ya. Leo ngami pvanu, djo kiri maudu mndru mndru adjia, adjia kaye, kapvatsi problème. Bora rifanye zidjema zofa ile ntsi yahatru, inshallah. Eni udjoka hudja yadjuwe ka lena nahamba, katsu hudja yadje yadjiserve, sha ngudjo yaserve ntsi, yaserve parti, yaserve maraya, inshallah. Ngamdjo redjeza mbapvi izo mze wangu yamba pvanu, Docteur Saidou. Na ndo ukaya, Djana, mwezi 17 ya itsumu ya Ramadhwani, harumwa itarehi ya kiislamu, usiku uwo ndo usiku wandru wakwandisa ye nkodo ya Ghazwatul Badr. Wandru wakwenda wawane she jihadi. Sisi leo ridja pvanu, djerandise bwana, eshe jihadi shatru, neshe jihadi shatru ndo conserver pouvoir yahatru inu, 2029, 2039, 2030. Iyo ndeshe jihadi shahatru sisi. Iyo ndeshe jihadi shahatru, shadja sharandziwa. Halafu hama namna nahamba, wandru kwadjo nda makomba, aura mwambwana, eka wandru wana umani. Yukeki. Parce que kandru wende ngo wamanao, wana wamwembwana, apvo oliwa ukaya waya we wane ni madui waho, wotsi wana ni wana miho mlo bavuni, apvo mko shidikoro. Yapvo sisi, na mana he parti, karina uruhusu, wamandiso. Ngamdjo pvenuwa, makauli yahangu. Karitsutsaha groupe za Abudu Muhammadi, Abudu Fatima, karitsuhandza zi groupe izo. E groupe yambwa CRC. Eni mndru ngena hazi yahe. Mndru nafanye hazi yahe, kudjo récompensewa, ka Mnyezi Mungu apvendze, ka Mnyezi Mungu azidjani. Sharti idje hasi ya wasi, ndo tiana judo. Fanye zaho tu, tsimenye manyaho, mreti manyaho tranquille. Kaushini, djilekezi ze zahaho, sha utsimenyele mwananyaho, mreti mwananyaho. Mndru yatsaboka ntsuhenda, amwali bundjilio lila, ba, Madame Yasmine nge yapvo, e Madame Yasmine apvo. Wehidji, djana, sontsi piya si wana wa sisi. Donc, narizie, amo mtsahoni kwezi, utukufu wahanyu, ngapvo wazee wangu wendji pvanu, ngapvo wadzadze wangu wendji, sha namniruhusu. Mimi dhwamana wa ijanibu ya parti, nambe uka yo tsi ndrongoo ridjo iruhusu ikaye harumwa parti yahatru. Ngudjo sante ka ukuti umani, ngedjo lazimu rikentsi rihadisi rihundrisha wenu. Kanodjo ridase, rirentsi, ba iyo kena uritsongeza maudu rihundre mbwana ne shijihadi sana. Irilazimu tsena ya ukandiyo rike ma discipline. E discipline yo indri. Discipline, ndo ukaya ukubali zi amri udjo unikiwa. Tsizamba pvanu ndo, parti yahatru inu, inu parti ilo structurée. Ilo organisée. Naromba Mungu rendjeze rike plus organisé, raha nde ndilo liyo ka Mwenyezi Mungu apvendze. Sha, reka hunu, rifanye idébat, karamba idébat isiya, Abudu hau Muhamadi, apvo Abudu hau Muhamadi, kapvatsi débat sa tsena. Ende fasira discipline. Wandru watwayi zi amri. Ba, alhamdulillah, zi amri radunga, hata idje hundre leo, yaritsongeza, liliyo pvanu leo. Apvo katsidja liliya nayi. Donc, apvo mtsahoni, uka, leo e parti yahatru inu, ngasina mot d'ordre, amba discipline. Sudjo ukane débat, shika saramba ukaya, inde ndziya ridungao, apvo ngaridungao, hata heni usiku, djudjo redjeyi nane, djerambe, ezi ndrongoo pvala, zipviri ndo, zipviri nayi, enga rifanyao djidji. Ba mana mna nahamba, inu yahatru sontsi piya. Leo ndami, maudu ndawe, ushauri wasa. Nikaze tsena, na ukandiyo, ngandzao, ukaya, wandru wake, maruwaya, parti. Apvo leo, ukubali zo parti djo hambia, utsientsi ka ngodjo dja pvanu leo, maudu ende mahala undru wadji ka ngodjo dje, kuna uredjeyi. Kena uki, apvo wakati ko bese rika uzifanya, sha pvaha heli razingara, heli razingara, zanu ngwezo karina usofanyiha bayari. Ando ando astehi, watowe zi amri. I problème, reka kapvatsi amri, kapvadja tolwa mot d'ordre. Sheka itolwa, ngari mtsahoni nyontsi piya kwezi, utukufu wahanyu, ristehi, mot d'ordre za ntsuwa ni parti. Hautimizi ni mabenu kaya, sha tsuwana mba ukaya, message ana rikodjo rifanya, sha ndo kana uzifanya hivi. Ndo ukaya, Eza ridjiliya djana, kazina uridjiliya leo, kazina uridjiliya mauri. Eza ridjiliya 2006, kazina uridjiliya, inshallah taala. Kazina uridjiliya. 2006, zila conditions zindrwadji. Wakati ula. La wakati mndrwadji. Na ndrongoo zindrwadji, na conditions zindrwadji. Wakati ula, mze wangu Medi Msendenge pvanu ngudjo mnika ushahidi, kapvadjakaya programme ya maendeleo. Kwadjaka wahantsi wafaliki, ba pvwaka urgence zindrwadji wakati ula, na ndo upvwamoja wa ye masiwa. Apvaha wo upvwamoja uparisiwa, ngasina programme, donc ngiyo muhimu yahatru sontsi piya, heni mwanashama wa iparti yahatru yinu, yadjokaya ngasina vision ifo ritakabalishe. Donc apvo leo, ila ukaya ngaridjo djuwa, ikale mndru pvanu, rimwone kaya ngupverwele mahala undru adjiri mrentsi, karina umrantsi mawu. Karina umrantsi. Basi si ndo namba pvanu, nazamba djana ndziredjezao, lo dhambi lahatru, eka maudu, rinikilwa imission yinu, na inu Mnyezi Mungu ndo uniko, ridja kadjashinda raitakabalisha na ndo basa kwentsi yahatru, lo dhambi lahatru. Apvo on doit se donner les moyens, sontsi piya, za haki, rifanye hata ritakabalishe mission yahatru yizo. Donc apvo leo, ngwadja pvanu, risante oka, pvanu woyi, ngena fikira zindrwadji, apvo ngudjo rohenda ke mahala undrwadji, sisi rendelee, basi sisi ngarandzao rendelee, attention. Ngarandzao, ndjuma izo, ndo ukaya, pvanu, ngarutadjiya wentsi yahatru inu, ido vumbulwa mali zintsi zasa. Donc apvo, twambiya rakanizo, kabla ya, ngandzao ribadili. Ndiyo rambao, randzao ridjene renouveau, ya uka ndiyo, ndrongoo za utsongeza maudu sontsi piya, ridjo kaya, ribaliya ndrongoo za nyumeni, zidjo badili sura ya entsi yahatru inu, inshallah taala. Apvo, ngamdjo timizia. Nimshukuriyeni, amwadjisa zenga utukufu zanyu, mwadja pvanu nyontsi piya, wakati mdziro, hama ndo wakati wa pvanu. Sha, eno ibada, ka Mnyezi Mungu apvendze. Apvo, ukaritowe Fatiha, uka rifungu tsumu ya halali, ndo ndasifadhiliza, inshallah. Mungu yaripve djitihadi, ndjuma izo mwazifanya hodja pvanu, rishinde, ribudze ntsi yahatru inu, ritriye maendeleo, inshallah. Mungu yaridjaaliye, ribasa we ntsi yahatru inu, rivumbulwa ha ndjema, inshallah taala. Mungu yaridjaaliye, ya ukaya ndiyo, ritekeleze ivision ifaliki ranikilwa ni Mheshimiwa Raisi. Mungu yadjaaliye ka iparti yahatru inu CRC, ndo mwafaka ya ubasa we ntsi yahatru inu, inshallah taala. Mungu yaridjaaliye rike pvanu maudu na maudu ndo shao, hata iho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.